Khulumkha tei hambai. Happy Tring New Year 1433 Tipra bisi eba TE. Tei advance Happy Christmas tei Happy New Year 2024 ni khakama, hamjakma, khaphurma yapharu chini jotto lukurokno. Tei tini press meet o eba media ni bwskango ma phaimani karon khe je miya 23 tarik December 2023 Kok Tripura tei some kichu YouTube channel o chini mokolo kwlaikha je Budhirai Debbarma, former TPS officer, bo IPFT ni adong, IPFT yakarwi Indian National Congress eba Congress Party o join khlaikha hinwi chwng Kok Tripura tei kisusa YouTube channel rogo chwng nukha, chini mokolo kwlaikha. Abo ni clarification ni bagwino tini ang media ni bwskango ma phaikha. Ang IPFT ni General Secretary wngwi IPFT ni pokho theke ang saklaina muchungo joto luku, joto public songno je Budhirai Debbarma hinwi chini tabuk IPFT o kunu adong kwrwi, hoito agi to tong sai manya, goto 2 bochor jabot je bishesh kore 2023 ni pore je Lok Sabha, Bidhan Sabha election wng thabaimani por theke tabuk swk jora chwng Budhirai Debbarma hinwi IPFT o adong tongo hinwi chini thani kunu saimanmani kwrwi, bo chini adong ya. Kunu ek somoyo hoito adong wngkha saimanya, abo to kwbangma baksa Tipra Motha koto kichu thangkha, atwi gotona kwbangma wngkha, hoito aborok kwbangma oino bo dolo thangkha saimanya, kintu bo IPFT party ni adong ya, abo confirm. Hwnkhe public rokno ang koinani muchungo, pasapasi news jara media norokni thani ang koimung, jephru joining khlaikha hwnkhe bo party ni bini bukhuk sanani wngthun, bini bukhuk samani to khwnaya. Reporter ni khugo to ang sama khwnakha je bo IPFT yakarwi Congress o join khlaikha hinwi. Hwnkhe kisa kubui jachai khlaiwi news print khlainani wngthun ba saklaimung rinani wngthun. Tei ang oro sanani muchungo je tabuk IPFT yakarwi thanani ba bini logio je baki tongnai borok IPFT yakarwi Congress o jogdan rikha. Ei sob news ni poriborte tabuk IPFT o phainani bagwi se teibo line solai tongo, khobor holai tongo. IPFT ni ang sana muchungo news ang ni saklaimani bisingtwi je IPFT ni kunu adong, kunu voter je Budhirai Debbarma othoba bini logi je voters rok IPFT yakarwi Congress o join khlai hwn samani abo tatal, hoito borok onno party ni wngwi mano, join khlai mano, kubui wngwi mano, kintu chini IPFT ni party ni ya. Obo saklainani bagwino tini ang norokni bwskango ma phaikha. Hwnkhe ang public no sanani muchungo je norok chini koktwi bukhugo khna khna je agi IPFT no ebong chini Tipraland movement no sokomorna bagwi je babe bibhinno babe chokranto cholikha hinwi saklaima norok bo khnakha. Kintu tabukbo chokranto choli tongo, choli mano, je karone obo hai chokranto ni, obo hai gujok ni khunju kanyawi, borom jalo kwlaiyawi IPFT ni je chini bodol tei chini adong sono norok puitu narwkdi, a kokno norokno sanani muchungo. Hwnkhe bono saklaini bagwino tini ang media o ma phaikha. Hambai.